Kıymetli sahip, Dandolo'nun kahini değişti mi acaba? Dandolo'nun kıymetli sahibi mi? Ben buraya sahip Dandolo'nun kahini adına geldim. Eğer o buradaysa onu kutlamak isterim. Kutlamak mı istersin? Sen bu davete bu yüzden mi geldin? Dandolo kim? Dandolo. Komutan Dandolo. Tanımıyor musunuz Dandolo'yu? Hayır, tanımıyoruz. Kim olduğunu söylersen tanıyabiliriz. Dandolo. Arkadaşlar herkese merhaba, yeni bir video ile beraberiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir davetimiz var. Gizli bir davet. Bu gizli davet çok önemli bir kitaptan, önemli bir sayfadan alınan bir davet. Daha doğrusu kitap bende değildi. Kitabın içinden bir davet aldım. Yani bir şekilde daveti kendime getirdim. Bu davet daha önce kahinlerin kullandığı yaratıkların daveti. Kahinlerin kullandığı yaratıkların daveti ama hangi kahin kullanmış, nerede kullanmış tam olarak bilmiyoruz. Bunu bir şekilde çağıracağız, konuşacağız. Bakalım yaşıyor mu? Yani benim merak ettiğim şu, kahinin yaratığı, yani kahinin varlığı. Bu metafizik varlıklardan kahinler haberleri alıyorlardı. Yani bu kahinler kendi kafalarından bilmiyorlardı. Mesela bir şey oluyordu. İşte siz bu savaşı kazanacaksınız komutanım diyordu. Savaşı kazanıyorlardı. Nasıl kazanıyorlardı onu size söyleyeyim. Kahin kendi metafizik yaratığına, varlığına gidip soruyordu. Mesela gönderiyordu. Diyordu ki karşı taraf güçlü mü değil mi? Git bir sayılarına bak. O gidip bakıyordu onların sayısına. Diyordu ki onların sayısı sizinkinden düşük. Askerleri yaralı veya askerleri zayıf. Sonra gelip söylüyorlardı kahine. Kahin de gidip komutanına diyordu ki ya da oranın artık şeyi mi? Oranın padişahı veya kralına söylüyordu. Diyordu ki işte kralım bu savaşı siz kazanacaksınız. Sonra savaşı kazanıyorlardı. O kahin çok yaşa. Kahin her şeyi biliyor. Bu şekilde yapıyorlardı. Yani bu davetlilerden bir tanesi gelecek buraya. Kahinlerin yaratıklarından bir tanesi. Bakalım kim gelecek? Merak ediyorum kim gelecek diye. Çünkü isim yok, bir şey yok. Neyin daveti olacak? Nasıl bir şey olacak? Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun bir sponsoru var. Bu sponsorumuz ta İsveç'ten Kadriye teyze. Bizim bugünkü videomuza sponsor oldu. Hemen Kadriye teyzeyi bir de sen gör özel defterine yazalım. Kendisine teşekkür ederiz Kadriye teyze. Şuradan açalım. İsveç'ten, ta İsveç'ten, gurbette işte Allah yardımcısı olsun. Tüm gurbetçilerimizin İsveç'ten Kadriye teyze. Kadriye teyze. Kadriye teyzem diyorum. İsveç'ten Kadriye teyzem sevgilerimle. Evet, İsveç'ten Kadriye teyzeme sevgilerimle. Kendisi şu an tedavi görüyormuş, hastanedeymiş. Rabbim şifa versin. Rabbim Şafi ismiyle şifa versin. Tüm sıkıntılarını gidersin inşallah. İsveç'e buradan Kadriye teyzemize selamlar, sevgiler, saygılar. Arkadaşlar eğer ki videolarımızdan herhangi birine sponsor olmak isterseniz hakandemir.mefor@gmail.com'dan Hakan'a mail göndererek videolarımızın herhangi birine sponsor olabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Hakan'ın mailleri genelde dolu oluyor. Çünkü
sadece bir işe bakmıyor. Şu Hakan Demir kendi mail sayfası, kendi işleri için de kendi çalıştığı iş yerinde, şirketindeki mailler de oraya geliyor. O yüzden Hakan'a bu maili sadece sponsor olarak yazarsanız daha iyi olur. Genelde farklı şeyler için mesaj atıyor musunuz? Yani mail için farklı sorularınızı da bir de sen gör info@gmail.com'a atabilirsiniz. Hemen davete başlıyorum ve bakalım bizim bu kahinin yaratığı kimmiş? Bizim burada ispatımız nedir biliyor musunuz? Kahinlerin kendiliğinden bir şey bilmemesi ve kahinlerin yaratıklarının da kendiliğinden bir şey bilmemesini bir şekilde ortaya çıkarıyoruz. Bakalım kim gelecek? Bismillahirrahmanirrahim. La yedru ma ismin şeyin fil ardı ve fis semai ve huve semil. Bismillahirrahmanirrahim. La yedru ma ismin şeyin fil ardı ve fis semai ve huve semil. Bismillahirrahmanirrahim. La yedru ma ismin şeyin fil ardı ve fis semai ve huve semil. Arkadaşlar koruma duasıdır. Koruma duasını sabah 3 defa, gece yatmadan önce 3 defa okuyun. Rabbim Zülcelal sizi kazadan, beladan, kötülüklerden korur. Bakın unutuyorsunuz. Unutan kişiler aklına geldiği zaman da okusun. Mesela sabah okumayı unuttun, öğlenleyin aklına geldi. Hemen 3 defa okuyun ki size akşam yatana kadar Rabbim Zülcelal sizi korusun. Bir de gece yatmadan önce okuyun. Ayet-el Kürsü'yü de okuyun. Ayet-el Kürsü'yü virt edinin zaten. Ayet-el Kürsü'yü uyumadan önce kesinlikle okuması lazım herkesin. Tüm Müslümanların, tüm İslam aleminin uyumadan önce bir defa Ayet-el Kürsü'yü okuması gerek. Bir defa okudunuz mu zaten Allah Zülcelal'in himayesi altında olursunuz. Hemen davete başlıyorum ve bakalım davetlimiz kim ve kim gelecek. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Davet şu an açık. Bakalım davetlimiz kim gelecek ve merak ediyorum. Merakımın sebebi şu. Gelen davetli bir kahinin yaratığı. Acaba hangisinin ve şimdiye kadar yaşıyor mu? Kaç yıl geçmiş aradan bakın. Uzun zamanlar, çünkü kahinler zamanı çok binlerce yıl geçti. Yani binlerce geçmiş midir? Binlerce değilse de belki yani yüzyıllar geçmiştir. La ilahe illallah. Ey davetli. Hoş geldin. Hoş bulduk. Beni buraya davet etmenin sebebi bir bilgi amaçlı mı acaba? Bilgi amaçlı, evet. Seni buraya bilgi amaçlı çağırdım. Daha önce kime hizmet ettiğini veya kiminle beraber olduğunu merak ediyorum. Sadece bunun için mi beni çağırdın? Ben bir kahin olduğunu umuyordum. Kahin mi? Evet, böyle davetlere kahinler için gelirdim. Tabii onlara bilgi vermek amaçlı. Bilgi vermek amaçlı. Sen daha önce hangi kahinin yardımcısıydın? Ben birçok kahine yardımcılık yaptım. Onlara hizmet ettim. En son kime hizmet ettim peki? En son Dandolo'nun
kahinine hizmet ettim. Dandolo'nun kahini mi? Dandolo kim? Dandolo bir komutan. Onu biliyor olman gerekir. Yo, Dandolo'yu bilmiyorum. Dandolo kim ki? Dandolo. Dandolo bir dakika. Dandolo bana hiç yabancı gelmiyor. Sanki şeyin ismiydi. Dandolo, Hristiyan bir komutan. Evet, komutan Dandolo. Dandolo ne olmuştu? Geçen bir belgeselde Ayasofya'yı gösteriyordu. Ayasofya'da bir tane Hristiyan mezarı vardı. Komutan Dandolo. Evet. Yanlış da olabilir. Tam olarak bilmiyorum. Hafızamda kaldığı kadarıyla, bildiğim kadarıyla oydu. Çünkü değişik bir ismi vardı. Hatta ilk ismini duyduğum zaman komiğime gitmişti. Dandolone. Bizdeki şey gibi. Dalton kardeşler gibi. Dalton kardeşler Dandolo. Ne bileyim onun gibi bir şey. Onun gibi bir şey komiğime gitmişti daha doğrusu ismi de. Acaba nedir? Yok. Acaba şey olabilir mi? Dandolo. Neyse öğreneceğiz. Geldi sonuçta da Dandolo'nun kahini varmış. Bak komutan. Dandolo da Hristiyan komutandı. Müslüman falan değildi. Hristiyandı. Ayasofya caminin içine bir bölgeye kendini şöyle duvarın dibinde şöyle göstereyim. Duvarın dibinde bir kare bir yere mesela şöyle bir kapak gibi bir yer yaptırmış kendine. Orada kendini oraya gömdürmüş. Oraya gömdürmüş ve hatta orayı kutsal olarak zannediyorlarmış. Yüzyıllardır orada kutsal bir mezar var diyebiliyorlarmış. Tabii Hristiyanlar. Kutsal bir mezar. Halbuki kutsal diye bir şey yok. Kendi ismini andırmak için kendini oraya gömdürmüş. Terbiyesiz. Yani biliyorlar tarihi yerdir işte onu çıkarmazlar oradan. Ama başarmış. Şu an bile ismi anılıyorsa yani amacına ulaşmış Dandolo. Zekiymiş yani, akıllıymış. Aklını başka şeylere çalıştırsaymış daha iyiymiş de. Ey davetli. Demek ki o zaman biz bundan bu kahinin yardımcısı, biz bundan çok şey öğrenebiliriz. Bakalım daha başka kimlere yardım ediyormuş. Sadece Dandolo değil ki. En son Dandolo'nun kahinine yardım ediyormuş. Ondan önce kimlere ediyormuş acaba? Mesela düşünün. Bu 4000-5000 yaşındaysa 4000-5000 gibi yaşındaysa mesela acaba kimlere yapıyordu? Mesela 3650 yıl öncesine gidersek Hazreti Yusuf'tan bu yana hemen hemen 3600 yıl geçmiş. Çünkü 1600 milattan önce 1650 küsür Hazreti Yusuf'un dönemi. Bir de şimdiye gelirsek 2026 yani 1650-1700 gibi arasında bir şey. Bu da 4000 yaşında olsa firavunlara kadar gidiyor. Acaba onlara da hizmet etti mi? Onu öğreneceğiz bakalım. Bir de kendimiz hakkında yani boş şeyler değil de kendimiz için önemli olan bir şeyleri öğrenmemiz lazım. Kendimiz için önemli. Bir de kendimizin bize yarayacak şeyleri bize söylemesi lazım. Ülkemiz için, vatanımız için, bizim insanlık adına güzel şeyler öğrenirsek bizim için iyi. Niye halen kullanıyorlar? Halen eskiden kahinler kullanıyordu. Şimdiki modern ismi ne biliyor musunuz? İstihbarat. İstihbarat yaratı. Eskiden kahinlerin şeyiydi, yardımcılarıydı. Şimdi istihbarat. Aslında öyle yani. Dandolo'nun kahininin yardımcısı. Dandolo'nun kahininin yardımcısı. Dandolo. Demek Dandolo. Harbi komik isim. Ha bakın tam olarak da aklıma gelmiyor. Ha, Dandolo acaba gerçekten şey mi? Yani Ayasofya'daki komutanın ismi mi? Hristiyan komutanın ismi mi? Onu bir soralım bakalım da. Acaba o mu değil mi? Onu da tam olarak bilmiyorum yani. La ilahe illallah.
Komutan Dandolo. Don Quixote. Ey davetli, bahsettiğin Dandolo, Hristiyan komutan mı? Şu an mezarı Ayasofya'da olan. Evet, bak tanıyorsun onu. Demek ki komutan Dandolo'yu biliyorsun. Evet, sadece ben değil, çok kişi biliyor komutan Dandolo'yu. Komutan mıdır değil midir tam olarak bilmiyorum. Ama Hristiyan biriymiş, yani kendini göndürmüş Ayasofya'ya. Ayasofya'ya kendini gömdürdükten sonra biz kabileler olarak ve yardımcılar olarak orada eğlence yaptık. Belki de 100 yıl sürdü bu eğlence. Neden eğlence yaptınız? Yani Dandolo öldü diye sevindiniz mi? Dandolo çok kurnaz ve kötü bir komutandı. Onun askerleri her türlü ahlaksızlığı yapardı. Anladım. Sen peki o Dandolo'dan önce başka kime kahinlik yaptın? Yani kahinlerin yardımcılığını nasıl yaptın? Söyler misin? Bizim için önemli bilgiler verir misin? Ben birçok Roma kralına ve kralın kahinlerine hizmet ettim. Yaptığım hizmetler uzak yerlerden haber getirmek ve bunu kahin ile paylaşmak. Bunu neden direkt kralla paylaşmıyordunuz? Yani kahine niye gösteriyordunuz bilgileri? Kahine neden söylüyordunuz? Krallar bizleri çağırmayı bilmezdi. Kendi emri altında olan kahinlere bizi çağırttırıp sorarlardı. Krallar mı sizi çağırttırdı? Kralların bizden haberi olmazdı. Kahinler bu sözleri kendi sözleri gibi söylerdi. Benim merak ettiğim bir şey var. Nedir merak ettiğin? Kahin değilsen beni nasıl çağırdın? Allah Allah. Onu zaten biliyorduk bakın. Kahinler kendileri biliyormuş gibi, kendilerine ilham oluyormuş gibi gözlerini kapatıyorlardı. Böyle yapıyorlardı. Kralım yenileceksiniz. Mesela kahinler kendileri biliyormuş gibi öyle bir şey yapıyorlarmış. Öyle bir tavırdalarmış yani kahin her şeyi bilir. Bakar mısınız kralların haberi yokmuş. Ben de zannettim ki ya ben aslında biliyordum. Ben dedim neden krallar? Direkt kralları söylemiyordunuz. Kahinler büyücüler zaten bunları çağıranlar. Kral bunu çağıramaz ki bilmiyor. Büyücüler biliyor. Ve çoğu şeylerde mesela kahinler bildiği halde bazen söylüyorlardı ve krallar onları cezalandırıyordu. Niye doğruyu söyledi diye. Kralım yenileceksiniz dediği zaman kral kırbacı yapıştırıyordu suratına. Kahinin suratına. Tabii güçlü bir kahinse, eski bir kahinse ve bir de kıdemliyse vurmaya korkarlarmış. Bakar mısınız birçok kişiye, birçok Roma kralına da kahinlik yapmış. Yani kahinlerin yardımcılığını yapmış. Siz anlayın. Kahinlik yaptım. Asıl kahinler bunlar. Yani bunlar gaybı bilmiyorlar bakın. Gaybı bilmiyorlar ama yani biliyorlar. Olacaklara haber veriyorlar bir şekilde. Nasıl olacaklara haber veriyorlar? Buradan işte 1500 kilometre ileriden bir ordu geliyor. Kralın burada haberi var mı? Yok. Telefon yok, bir şey yok. Uydu yok, hiçbir şey yok. Kralın haberi yok. Ne oluyor? Kahin çağırıyor bunu. Bu gelip diyor ki sizin üzerinize doğru bir ordu geliyor. Bu ordu sizinle savaşacak. Kimsenin haberi bir şeyden yok. Ne oluyor?
Krala gidip diyor ki işte oradaki kahin, ordu geliyor üzerinize. Bu ordu kalabalık bir ordu. Bunlar sizinle savaşacak. Sayın kralım işte şeyinizi alın, tedbirinizi alın gibi. Sonra kral diyor ki tamam, kahin söylüyorsa doğrudur. Kahine malum oluyor bir şekilde. Onlar da hazırlık yapıyor ve kahinin söylediği gibi ordu geliyor, savaşıyorlar. Yani bu gayb mıdır? Yok. Çünkü ordu zaten geliyor orada. Yani gaybı sadece Allah Zülcelal'dan başka kimse bilemez. Sadece gaybı Allah Zülcelal bilir. Onun dışında kimse bilmez. Demek ki böyle biliyormuş. Şimdi bizim için önemli olan ne? Bize önemli olan, bize gerekli olan şeyleri soralım. Bakalım neler biliyor. Bakalım neler biliyor ve nasıl bir şey sorabiliriz. Önce bir onu bir yoklamamız lazım. Kendisini bir yoklayalım, bakalım nasıl bir bilgi verecek mi, vermeyecek mi? Benim kahin oldum. Aslında ben de diyecekken ben de bir kahinim. Benim merak ettiğim diyor, sen diyor kahin değilsin, ben nasıl çağırdım? Diyeyim ben de bir kahinim. İşte sen bundan sonra bana yardım et. Bana yardımcı ol. Bana haber getir sağdan soldan. İstihbarat, yani şimdi de istihbarat diyeceğiz buna. İstihbarat değil de istihbarat yaratıkları. Defterimiz dikkatimi dağıtmasın diye şunu şuraya koyalım. Bir de Cengör özel defter. Ya özel defteri dediğim işte, çünkü özel kişilerin isimleri var. Hepiniz özel kişilersiniz. Bizi izleyen herkes özel kişiler ama şöyle isimlerini öğrendiğim kişiler, Rabbim cümlemizden razı olsun inşallah. Dolanın. Benim merak ettiğim bir şey var. Evet, bir şey var. Ne? Ben kahinlerin yanına gelir, kulaklarına fısıldardım. Ama senin yanına yaklaşamadım. Bir şekilde korunuyorsun. Evet, üstünde vevk var. Fazla gelmeye kalkarsan yanarsın. Büyük bir koruma olsa gerek. Evet, büyük bir koruma. Allah'ın ayetleri bir korumadır. Onun tek bir kelamı bizi birçok şeyden korur. Bu şekilde konuşan şimdiye kadar görmedim. Kahinler bu şekilde konuşmazdı. Nasıl konuşurdu? Onlar genelde kötülüğe hizmet ederdi. Sen iyi misin peki? Ben kötülük yapmam. Olan neyse onu söylerim. Bizim için kural budur. Olanı söylemek. Peki kahinlere nasıl yardım ediyordunuz? Bedeli var mı bunun? Karşılığında bir şey mi istiyordunuz? Neden kahinlere yardım ediyordunuz? Şu an davete beni sen çağırdın. Bana istediğini sorar, istediğini yaptırabilirsin. Kahinler de öyleydi. Bizi çağıran kahin, eğer ona yardım etmezsek bize zarar verirdi. Biz de ona yardım ederdik. Ve bize ödül verirdi. Nasıl ödül? Kralın hazinelerinin içinde oynamamıza izin verirdi. Yer altına gömülen kralın bankası olan küplerce altın bankası mı? Evet. Orada değerli hazineler yerin altına gömülürdü. Demek öyle. En büyük kral hangisiydi emrinde olduğun?
saymakla bitmez. Hepsi öldü. Kimse kalmadı. Beni şimdiye kadar çağıran olmadı. İlk defa sen çağırıyorsun. İlk defa ben çağırıyorum. Yüzyıllar geçmiş demek ki. Yüzyıllar. Dolu ha. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Demek zarar verilmiş. Bunu bilmiyordum. Mesela kahinler çağırıyordu. Kahinler eğer bunlar bir şey söylemezse zarar veriyormuş. Normalde vermezler ama herhalde bunu çağıran kahinler aynı şekilde buna davranmış. Kötü bir şekilde davranmışlar yani. Kahinler. Şu an istihbari bir yaratık çağırdık. Yani bu istihbarat yaratığı. İstihbarat varlığı. İstihbarat. Metafizik bir varlık. İstihbarat amaçlı kullanılabilir. Ama şöyle bir şey var. Şu zamanda bunların şeyi biraz daha önemli. Çünkü her şeyi hemen öğrenemiyorsun. Her planı şu an bilmiyorsun. Gizli perdeler arkasında yapılan planlar bunların sayesinde çözülebilir. Bunları kullanmak için istihbarat amaçlı metafizik okullarının açılması lazım. Metafizik okulları açıldığı zaman zaten bu işlerle uğraşan bazı ülkeler var. Bu ülkelerle bir şekilde iletişim halinde olunur. Yani metafizik anlamda. Onlar da gizli saklı bir şeylerin olmayacağını anlarsa zaten kimse kimsenin kuyusunu kazmaz. Çünkü düşünün, onlar şu an bir yerde bir kulvarda hareket ediyorlar. Kolay bir şekilde. Mesela hangi bölgeye giderlerse gitsinler, önlerine işi bilen kimse çıkmıyor. Ama işi bilen birileri çıkarsa ve onların karşısında durursa, bizim komutanlar gibi, bizim komutanları göndersek, metafizik haber alan kişileri gönderirsek, onlar da diyecekler ki yalnız değiliz. Bu işi yapanlar demek ki başka kişiler de var. Neden Türklerin metafizik varlıklar olmasın? Neden Türkler de metafizik anlamda, metafizik bölgede neden söz sahibi olmasın? Türklerin de öyle bir şeye ihtiyacı var. Bütün herkesin ihtiyacı var ama bizim de ihtiyacımız var. Kendi topraklarımızı, güvenliğimizi korumak için metafizik istihbarata ihtiyacımız var. Ama gelin görün ki metafizik anlamda, metafizik yaratıkların şu an söylediği hiçbir şey resmi değil. Ve hiçbir şekilde metafizik yaratıkların getirdiği haberlerin hiçbir şekilde bir kıymeti yok maalesef. Maalesef ki yok. Bunu kim yapıyor? Büyücüler, Yahudi büyücüler, yabancı birçok ülke bunları kullanıyor. Kullanıyor ama onlarda kıymeti var. Onlarda bu tür yaratıkların getirdiği haberlerin kıymeti var. Bizde yok sadece. Ben şu an bir şekilde desem ki işte ben yaratıklardan şunu öğrendim. Burada bir şeyler olacak. Ben kime gidip ne söylesem kimse bana inanmaz. Ve farz et söyledim, inanmadılar. Ondan sonra oldu. Bu sefer beni tutarlar, derler ki işte sen de bu işin içindeydin. Sen de şey oldun, işte geldin, onlarla anlaşamadın, geldin bize söylemeye çalıştın. Demek ki senden haberdardın bu konudan. Ne yaparlardı bu sefer? Al başına bu sefer sıkıntıyı. O yüzden ne yapıyoruz? Kendimiz burada araştırmamızı yapıyoruz. Kendi bir de sen gör, ailemizle paylaşıyorum burada. Kimisi öylesine video çektiğimi söylüyor. Kimisi de bunların işte bir şekilde şey olduğunu söylüyor. Hani gelen yaratıkların bir şey bilmediğini ve çoğu kişi de inanmıyor zaten. Ya beni ilgilendiren sadece şu, kendi yaptığım davet, kendi yaptığım çalışmalar. İnanmayanlar da şu şekilde inanmıyor. Yo imkansız diyor, olmaz, görünmez. Yapamayan bir insan varsa şimdiye kadar, biri de yapıyorsa imkansız diyorlar. Ama aslında bunlar onların acizliği. Başka bir şey değil.
acizi bir şeyi bilmiyorsan o şey hakkında kesin hükümlü konuşamazsın. Kesin hüküm vererek konuşmak büyük bir saçmalıktır zaten. Kesin hüküm vererek. Şöyle bir bakalım içeriye. La ilahe illallah tesbihane ne gündemine zalim. La ilahe illallah tesbihane La ilahe illallah tesbihane ne gündemine zalim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bakın öyle bir kahin çağırdık ki senelerce Romalılara, Roma komutanlarına bir şekilde hizmet etmiş bir kahin. Allahümme salli seyyidina. La ilahe illallah. Tam şuradaydı şu an. Tam orada duruyordu. Şu çevirince mi kayboldu benim? Evet. Çok hızlı hareket ediyorsun. Oradan oraya nasıl geçtin? Oradan geçmek bizim için çok kolay. Bundan sonra seni her çağırdığımda metafizik anlamda bana haberi getirip götürebilir misin? Sana şimdi bir haber getirdim. İbn Karuf ve İbn Necem'in yeni bir toplantı yapacaklar. Bu toplantı padişahlar toplantısı ve seni de çağırıyorlar. Beni de mi? Sen İbn Karuf ve İbn Necem'i nereden tanıyorsun? Benim bir kahin yardımcısı olduğumu unuttun. Ben şu an birçok şeyin haberini aldım. Bizim özelliğimiz birçok yere hızlı bir şekilde gidip ve mertebemiz sayesinde bilgi almak. Şu an senin dayının yardımcılarıyla da görüştüm. Seni iyi tanıyorum. Yaptıklarını da iyi biliyorum. Kötü biri değilsin. Birçok metafizik aleme yardımda bulunmuşsun. Beni çağırabilirsin, evet. Ama sana zor gelecek, bedeli olabilir. Nasıl bedeli? Kahinler bizim için kurban verirdi. Biz de bu kurbanları kabileler arasında pay ederdik. Nasıl kabileler arasında? Kurbanları akbabalar yiyene kadar onları biz yerdik. Ve onlar çölün sıcağında çürümeye başlardı. Çürüdükten sonra kemiklerini de biz yerdik. Size kurban mı? Onlar size kurban mı ederdi hayvanları? Evet. Biz bunları hediye olarak zannederdik. Ama bunlar bize verilen kurbandı. Ben size hediye veririm, kemikli et ister misiniz? Yani kurban etmemize gerek yok ki. Öyle bir şey yiyebiliyorsanız istediğin yere bırakayım. Sen de bir kurban mı vereceksin? Yok, kurban vermeyeceğim. Size istediğinizi verebilirim yani. Kurbana gerek yok ki. Bakar mısınız? Kahinler bunlara kurban veriyormuş. Ama bunlar hediye olarak zannediyormuş. İşte cahillik budur. Bakın, İslamiyet'in dışında yapılan uygulamalarda
uygulamalarda cahillik varmış. Bakın Hz. İsa'nın geldiği zaman, Hz. İsa Hristiyanlık, yani Hristiyanlık tarihinde Hz. İsa geldiği zaman İncil'le geldi ve doğru yolu göstermeye geldi. Eğer Hz. İsa'nın yolunda olsalardı böyle bir şey kesinlikle yapamazlardı. Yapmazlardı. Böyle bir şeyin yasak olduğunu, böyle bir şeyin haram ve günah olduğunu bilirlerdi. Çünkü Hz. İsa Allah'ın emir ve yasaklarını bildirmeye dünyaya geldi. Ve dünyaya geldi, birçok şeyden de bahsetti. Ve Hz. İsa'nın savunduğu her şey ne zaman bozuldu? İznik konsülünün toplandığı zaman bozuldu. İznik konsülünde ne var? Bizim İznik konsülü diye bahsettiğimiz bu toplantılar, yapılan toplantılar, İznik konsülünün yaptığı toplantı, Vatikan'ın yaptığı toplantı ve İznik'e verdiği büyük önem neden? Hristiyanlığın doğma ve yayılma anı derler onlar. Hristiyanlık neden İznik'te doğdu ve büyüdü? Hristiyanlık doğmadı, büyümedi aslında. İznik'te tahrip edilen İncil ve Katoliklerin orada dağıttığı bir insani bir din dağıldı oradan. Yani Hz. İsa son yemek, biliyor musunuz? Son yemek. Son yemek Hz. İsa ile beraber son defa kaldığını, bunu bir de havarisi olduğunu iddia eden biri İznik'e geliyor. İznik'te ben de o yemekte vardım. İşte İsa peygamber şunları anlattı diye yeni bir İncil yazdırıyor. Bu yeni tabi o sırada da Hz. İsa'yı bilenler ve İncil'den haberi olanlar bu tür şeylerin olmadığını savunuyor. Bu tür şeylerin olmadığını savunuyor ama ne oluyor? Roma komutanı, Roma kralı da bu gelen kişiyi destekliyor. Diyor ki evet doğrudur, ben de yayacağım bunu. Kendi çıkarları dahilinde yayılıyor. Her şey yayılıyor, bu şekilde yayılıyor. Bunlar demek ki, bunlar gerçekten tam manasıyla Hz. İsa'ya iman etselerdi, sapıklık yoluna gitmeselerdi, çarmıha gelmeselerdi ne olurdu? Bu tür şeyler de olmazdı. O yüzden böyle yanlışlıkları da yapabiliyorlar. La ilahe illallah subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illallah. Bakar mısınız hediye? Ben de diyorum ki ben de sana hediye veririm. Alırım oradan kasaptan 1 kilo kemikli et. Hatta kemikli et değil, sade kemik. Eti boşuna alacağım. Et niye alınacak ki? Bakın diyor ki çürümeye başladığı zaman çölde ne oluyordu? Biz de kemiklerini yiyorduk. Kemiklerini nasıl yerler? Kemiklerinden tatlanırlar. Yani o kemiği normalde yer. Boyutta onu yemek yediğini görürsün. Ama normalde yemez. Yani belki de biz de öyle bir şeydeyiz. Hani biz tamam bir şeyleri yiyoruz ya, yiyoruz kendimiz. Şimdi bu yaratıklar nasıl yemek yiyor? Bu yaratıkların yemek yeme şekli şu. Senle beraber sen Bismillah demediğin zaman, bakın sen Bismillah demezsen şeytani yaratıklar seninle beraber yemek yer. Senin Bismillahirrahmanirrahim dediğin an onlar ne yapar? Yediklerini kusar, çıkarır. Demek ki yiyorlar, yutuyorlar. Yani o manevi de olsa o tatlanarak yiyor. Ama gerçeğe dönüşüyor. Bu Allah tarafından bu şekilde. Herkesin diyorlar ya, herkesin bir tane şeytanı var ve besmele ile yemeye başlarsan zayıflar, seni etkileyemez. Ama besmelesiz yemek yersen seni etkiler. Bismillahirrahmanirrahim ya da Bismillah diyerek başlarsan farz et unuttun. Yemeğin son lokmasındasın, aklına geldi. Ne yapacaksın o zaman? Diyeceksin ki Bismillahi evveli vel ahir. Öyle dediğin zaman da ilk başta besmele çekmiş gibi olursun. Herkes kendi şeytanını zayıflatsın. Biz besmele çekerek onun yemek yememesine vesile olsun ki sana gücü yetmesin. Nefsine gücü yetmesin. Nefsine gücü yetmezse seni yoldan çıkarmaz. Küfür etmene sebep olmaz. Namazı terk etmene sebep olmaz. Günaha girmene sebep olmaz. Olamaz. Çünkü gücü yok. Niye? İman dolu bir kalbe gücü yetmez. Yetmez çünkü yemek yemiyor. Cılız, güçsüz. Bu şekilde yani. O yüzden her adımımıza besmeleyle başlayacağız diyoruz ya. Kapıdan içeriye gireceğiz. Kapıyı tuttuk. Bismillah deyip içeriye girin. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Bazı insanlar da utanıyor. Utancından besmele çekmiyor.
Bismillah diyorsun ya mesela Bismillah. Bazı o milletin içindesiniz işte. Bir şey yapacağım Bismillah. Bismillah dediğin zaman hani sana gerici gibi bakacaklar gibi. Ya da işte sen de amma dincisin. Kimse umurunuzda olmasın. Öyle diyenler de kendilerine baksın. Böyle bir saçmalık yok. Dinciyim evet. Dinciyim. Ve Allah yolundayım ya. Allah'ın emrine göre hareket ediyorum. Bir şey yediğim zaman Bismillah. Ha, gösteriş amaçlı da yani kesinlikle riyaya girmesin. Gösteriş için de Bismillah Bismillah denmez. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bir tane dolandırıcı İstanbul'da geldi beni dolandırdı. Nasıl dolandırdı ama? Yani gelirken selam aleyküm diyordu. Muhabbet ediyorduk, şey yapıyorduk. Giderken de selam aleyküm diyordu. Ha selam aleyküm diyordu. Hani ben bir dinciyim. İşte ben böyle aşırı bir dindeyim. Hani dinin içindeyim. Ha selam aleyküm. Yani terbiyesiz. Terbiyesiz. İşte insanların zaaflarıyla oynayanlar bu şekilde. Zaaflarıyla oynuyorlar. Niye? Ben de acıdığım için beni dolandırdı. Nasıl dolandırdı? Bana dedi benim eşim dedi Yunus polisiydi. İşte motorda ayağı yaralandı. Şimdi işte ayağını kestiler. Şu an biz çok sıkıntıdayız. Şöyle zaafımla oynadı. Ben de acıdım. Acıdım öyle. Neyse konumuz bu değil. Ey davetli. Ey davetli. Kainin yardımcısı. Kainin yardımcısı. Kainin yardımcısı. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Kahinin yardımcısına şimdi soralım bakalım ne tür sıkıntı var? Şu ara bir sıkıntı var mı? Bu arada dolaşan sıkıntılar nelerdir? Ama neyle ilgili? Bizimle ilgili kendimle ilgili önce kendimle ilgili sorayım. Bir bakayım bir sıkıntı var mı? Onun dışında başka şeyler de soracağım. Davetli. Bizimle ilgili sıkıntı çıkaran var mı? Sizinle ilgili sıkıntı çıkaran tabii ki var. Şu an imkanları olsa bu davetleri tamamen bozmak isteyen büyücüler var. Ortaya çıkan geçenki davet gibi. Anunnakiler dosyasını açman bazı kişileri sıkıntıya soktu. Anunnakiler dosyası mı? Evet. Yanına gelen davetliler ve Anunnakiler. Bunlar neydi? Sen her şeyden haberin var. Sen nereden biliyorsun? Benim önceki davetlim Anunnaki'den bahsetti. Bundan haberim var. Peki bu İbn Karuf ve İbn Necemi'nin yapacağı toplantı ne zaman olacak? Bundan haberin olduğuna göre ne zaman olacağını da biliyorsun. İbn Karuf ve İbn Necemi'nin toplantısı ya bu gece ya da yarın gece olacak. Bunun için hazırlığını yap. Çünkü seni de istiyorlar. Peki sen gelmeseydin ben nereden bilecektim bu davetin olacağını, toplantının olacağını? Nereden bilecektim? Onlar sana bir haber gönderecek. Yardımcıların ile haberi sana gelecek. Onlardan önce ben sana haberi ulaştırdım. Tabii İbn Karuf'un benden haberi oldu. Senden haberi oldu. Bunun için beklemen gerekiyor. Ya bu gece ya da yarın gece. La ilahe illallah. Ya bu gece ya yarın gece. Toplantı var. Demek ki toplantıda şöyle. Velzeber, Melkür, Şehamir bunlar gelecek. Bunlar gelecek ve bir toplantı olacak. Acaba ne için olacak? İçeriğini şu an çok merak ettim. Bu toplantıda neler olacak acaba?
ya bu gece ya yarın gece. Yani size şöyle söyleyebilirim. Ya bu videodan yani şimdiki davetin videosundan sonraki video olabilir ya da ondan sonraki video da olabilir. Yani bu tam olarak net değil. Tam olarak netleşmesini öğrenmemiz lazım. Haberlerde İbn Karuf son toplantılarda bakıyorsunuz hep benim olmamı istiyor. Benim olmamı istiyor toplantılarda. Demek ki bizim bilmemizi istiyor. Bilmemiz gerektiğini istiyor. Toplantılardan haberimiz olacak. Padişahların planladığı her şey bizi de ilgilendiriyor. Çünkü yaptığı savaşlar ya da aldığı önlemler bir şekilde bize de yansıyacak. Bunun birçok şeyi bize yansıyor zaten. Bunu bilenler var, bilmeyenler var. Ama bana çok faydası oluyor toplantıların. Bu toplantılar düşünsene padişahların toplantısında bulunmak ve padişahların aldığı kararlara bir şekilde kulak misafiri olmak. Onları duymak. Onların aslında benden haberleri var. Mesela İbn Karuf, geçen toplantıda İbn Karuf ve İbn Necem'in varken Velzeber, Melkür ve Şahamir benden bahsettiler. Benden bahsetmeye başladılar. İbn Karuf daveti hemen kesti. Hadi herkes yerine dedi. Bunu ne için? Ortalık kızışmasın diye. Bir şekilde onları engelledi. İbn Karuf tekrar beni toplantıya çağırıyor. Ben geçen toplantıda İbn Karuf'la bir değişik konuştum. Böyle yani biraz sert konuştum sanki. Dedim belki bir daha toplantıya çağırmaz. Ama çağırıyor. Sen şimdiye kadar olacak toplantıların hepsinde olacaksın diyor. Toplantılarında bilinçli bir şekilde yani. Bilinçli bir şekilde toplantılarda olmamı istiyor. Ey davetli. Neydi komutanın adı? Komutanın, bakın komutanın adını unuttum. Neydi? Dolaro muydu? Donella mıydı? Dol. Öyle bir şeydi işte ya. Onun kahininin yarattığı. Aslında ona ait değil. En son ona yardım etmiş. En son ona hizmet etmiş. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Ey davetli. Ey davetli. Ey davetli. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Sanki burada gözüküyor ama şöyle bir ağırlık dolanıyor içeride. Bununki çok farklı. Hani diğer davetlerde böyle diyorsunuz ya, burada mı çıkacak, orada mı çıkacak bilemiyorsunuz. Bununki biraz daha sanki dolanıyor içeride yani. Böyle hızlı bir şekilde. İşte. İbn Karuf ve İbn Necem'in padişah ve kralları tekrar toplayacak. Bu padişah ve krallar toplantıya bir insanoğlunun katılmasını istemez. Bu nasıl oluyor? Sen böyle bir toplantıya katılıyorsun. Çok zor bir şey. Seni aralarına aldığına göre sana çok güveniyorlar. Böyle bir şeyin olması çok ilginç. İlginç mi? İbn Karuf bir Allah dostudur. İbn Karuf bizi sevdiği için çağırıyor olabilir mi? Bu sevmenin dışında daha farklı bir mertebeyi de gösterir. İbn Karuf seni çağırıyorsa içinde kötülük yoktur. Öyle bir şey olsa bunu padişahlar istemez. Padişahlar istemez.
toplantıya takılmış. Ben bir şey soracaktım, kendi kendine konuştu. Bir insanoğlunun toplantıya katılması normalde imkansız diyor. Bu sevmenin dışında mertebeyle alakalı diyor. İçinde kötülük olmaması. Bizim içimizde kötülük yok. Ben katıldığım zaman padişahların toplantısına kötü bir niyetle katılmıyorum ki. Sadece dinliyorum yani onları. Ne olabilir ki? İbn Kavrufa bakar mısınız? Onun isteğiyle toplantıya katılıyorum. Allah dostu. Herkes bir Allah dostu olabilir. Herkes. Kimse İbn Kavrufa kıskanmasın. Allah dostu olmak için Allah'ın yolundan git deriz. Tamam. Yani 5 vakit namazını kıl. Kötülük yapma. İnsanlar hakkında kötü şeyler düşünme. Haram işleme. Allah'a şirk koşma. Yani kötü olmasın. Namazını kıl. İbadetini yap. İslam'ın şartlarına, imanın şartlarına uy. Onun dışında yani Allah dostu nasıl olunur? Allah'ı zikrederek. Yani çok yolları var bunun da bir yola girmen lazım. Bunun üst tabakası, üst katnesine geçmeniz için ders almanız lazım. Ders. Nedir? Mesela zikir. Zikir nedir? Allah zikri. Bunun da talimatla almanız lazım. Allah zikrini yaptığınız zaman Allah zikri kalbe nakş oluyor. Yani şu Allah lafzı var ya, Arapça Allah lafzı var. Allah zikriyle o lafız kalbe nakş oluyor, kalbe. Tak tık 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 yani kalbe işleniyor. Ve o sevgi o kadar büyüyor ki Allah sevgisi hiçbir şekilde onun yerine hiçbir şey alamıyor. Sen ne oluyorsun? Allah dostu oluyorsun. Çünkü her zaman Allah'tan bahsediyorsun. Her zaman Allah'ın ismini anıyorsun. Bütün hayvanların, bütün nebatın, bütün yaprakların bu zikri yapması gibi. Hayvanların hepsi Allah'ı zikreder. Kuşlar, kediler, hayvanlar, koyunlar Allah'ı zikrederler. Bu yapraklar birbirine sürttüğü zaman, birbirine değdiği zaman yani onların sesini duysaydınız diyor alimler Allah'ı zikrettiklerini hepimiz Allah dostu olalım. Hepimiz. Çünkü kalbinde, niyetinde Allah olanın sırtı yere gelmez. Sırtı yere gelmez. Allah o gücü verir. O gücü verir. La ilahe illallah subhaneke ve mine zalimin. La ilahe illallah subhaneke ve mine zalimin. Bazen diyorum işte şunu öğrenelim, bunu öğrenelim. Başımıza kötü bir şey gelmesin. Allah dostu olursan zaten başına kötü bir şey gelmez. Ama birçok şeye de faydan olması lazım. Birçok şeye de sadece kendini düşünmeyeceksin. Sadece kendini düşün, tüm İslamiyet'i, kendi ülkeni, vatanını düşüneceksin. Her şeyi düşüneceksin. Zaten kendimi düşünsen çok araştırmaya girmezdim. Ben demeyeceksin sadece. Sadece ben kendimi her zaman okyanusun içinde bir damla gibi görüyorum. Sadece insan kendini düşünse o zaman bencil olup çıkarsın. Bu davetleri kendi üzerine yaparsın her şeyi. Ama öyle değil, öyle bir şey olması çok kötü. Ben sadece kendimi düşünsem, her seferinde bir şeyler düşünelim. Acaba birileri bir şeyler yapıyor mu? Kötü bir şeyler yapıyor mu bizim hakkımızda? Bizim dediğimiz zaman herkesi içine koyuyorum. Yani ülkemize, İslam alemine. Yani bunları öğrenmeye çalışıyoruz bir şekilde. İstihbarat anlamında. Ya da ne bileyim kötü bir şey olmasın ya. Dünya güzel olsun. Dünya güzellik içinde olsun. Tüm herkes iyilik içinde olsun. Kimse kimseye zarar vermesin ya. Gencecik çocukları öldürüyorlar herkes. Ailede biter her şey. Bütün ailelere sesleniyorum. Evlatlarınızı çok güzel bir şekilde yetiştirin. Evlatlarınızı cani olarak yetiştirmeyin. Evlatlarınızı öyle bir şekilde yetiştirin ki dışarıda onun bunun evladına zarar vermesin. Dışarıda kardeşlerimizin diğer kardeşlerine zarar vermez. Niye zarar veriyor ki? Geçen haberlerde izlediğimizde o vefat eden çocuk. Yazık değil mi ya? Gencecik çocuk ya. O yeşil gözlü çocuk. Allah ailesine sabır versin. Yani böyle şeylerin yaşanmaması lazım. Herkes kendini düzelsin ki dünya güzelleşsin. Herkes kendini düzelsin ki hayat güzelleşsin. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.